Nyob zoo tag nrho rau cov mloog thiab tsoom saib sawv daws yom. Muaj sij hawm rov qab los coj peb saib txog ib tsab xov xwm hais txog kob cua thib tsib uas muaj zog nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj. Nyob li hnub 18 lub 9 hlis thaum 4 moos sawv ntxov, ces kuj tau muaj kob nag no los rau hauv peb teb chaws Nyab Laj. Ces yog li ntawd nag hmo uas thaum dhau los yog hnub 18 ntawd, twb tau muaj ntaub ntawv xov xwm qhia tawm thiab qhia paub hais tias kom sawv daws ceev faj mus txog rau tag kis no sawv ntxov thaum 4 moos sawv ntxov los sis 4 teev sawv ntxov. Kob cua no tau muaj zog heev thiab los loj heev. Yog li ntawd kob cua ntawm no muaj zog thiab ua rau cov dej tom hiav txwv kuj tawg los mus thiab ua rau ntswj muaj ceem tshaj plaws. Kob cua ntawm no pib tom lub hiav txwv los, xws li hnub 16 lub 9 hlis xyoo 2020 no twb pib los lawm. Kob cua ntawm no pib muaj zog tshaj plaws thiab nkag los rau hauv peb teb chaws Nyab Laj ntawm nruab nrab teb chaws xws li ntawm no. Nws los tom hiav txwv thiab nkag zuj zus los rau hauv peb teb chaws Nyab Laj thaum hnub 18 lub 9 hlis uas yog thaum 13 moos, thaum uas yog nag hmo tav su dhau ntawd. Yog li ntawd thaum los txog rau hauv peb teb chaws Nyab Laj kuj muaj ntau qhov thiab yuav dhau mus rau tom Los Tsuas teb. Ces yog li ntawd kob cua ntawm no tau ntsawj muaj zog heev thiab ntsawj muaj zog tshaj plaws. Kob cua ntawm no kuj tau muaj ntaub ntawv xov xwm qhia paub li ob peb hnub dhau los lawm thiab ua ntu zus lawm. Tab sis peb muaj cov nej txawj saib ces nej kuj saib tau lawm, tab sis peb muaj ntau ntau tus uas peb saib tsis tau ces peb kuj tsis paub txog kob cua ntawm no meej. Ces yog li ntawd kob cua ntawm no twb tau los dhau thiab los ntsawj ua rau muaj vaj tse pob puas ntau qhov. Yog li ntawd kuv thiaj li muab tshab txhais qhia rau peb cov niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws ho nrog paub nrog hnov. Yog peb leej twg ho nyob rau ib cheeb tsam ntawm no, no los ua li hais hnub no twb yog hnub 19 lawm ces tej zaum nag hmo nej twb yuav paub hais txog kob cua ntawm no tus xwm txheej los mus li cas lawm, peb kuj yuav hnov thiab yuav paub qhov ntawd lawm. Zoo xws li nag hmo uas yog hnub 18 thaum sawv ntxov li 4 moos sawv ntxov twb tsis tau pom kev ntawd, ces twb muaj cua daj cua dub ntsawj ua rau nim no cov neeg uas dhau kev mus mus los los uas sawv ntxov mus ua hauj lwm twb tau pom kob cua ntawm no thiab ntsib kob cua ntawm no. Kob cua ntawm no twb tau ntsawj muaj zog heev thiab nim no ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas sawv ntxov mus ua hauj lwm, ib txhia kuj mus ntog rau yam kev yam ntsuas, kuj muaj ntoo vau los tais kev, kuj muaj xov teeb lossis xov hluav taws xob, kuj muaj vaj tse ntau lub cov vuas vov tsev ya tag thiab tau muaj nim no nga ntau qhov uas yog pob puas. Yog li ntawd thaum kob cua no tab tom los rau nag hmo thaum tav su xws li 12 moos tav su, kob cua ntawm no tau los ntsawj los loj tshaj plaws thiab ua rau muaj ntau ntau qhov tau pob puas. Ces yog li no cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob yog cov peb cov nej cov uas txawj saib ces tej zaum nej twb pom lawm, nag hmo dhau thiab hnub no twb muaj ntaub ntawv xov xwm qhia paub txog hais tias kob cua ntawm no loj npaum li cas thiab muaj zog npaum li cas thiab twb ntsawj ua rau neeg ntsib kev txom nyem txhawj xeeb npaum li cas lawm. Tab sis peb ib txhia kwv tij Hmoob ces peb ho tsis paub peb ho tsis hnov ces kuv muab tshab txhais me ntsis me ntsis rau peb sawv daws ho nrog hnov nrog paub. Kob cua ntawm no tsis yog ib kob cua me me, kob cua ntawm no yog ib kob cua loj heev. Nag hmo thaum tav su kuj ua rau muaj dej nyab hauv nroog loj, lawv kuj nyab xwm cov dej hauv nroog kuj nyab tuaj siab li ib tshim lossis mus rau li 50 feeb ntawd. Ces yog li ntawd hauv nroog ntawm no ib txhia kuj tsis tau kev caij tsheb mus mus los los li lawm thiab. Lawv kuj tau sau ntaub ntawv xov xwm qhia paub hais tias cov neeg nyob tom hiav txwv thiab cov nkoj nyob tom hiav txwv los lawv kuj khiav los so tag thiab tsis pub nyob tom hiav txwv lawm vim rau qhov muaj dej nag loj heev. Ces lawv tau muab nkoj khi thiab khaws cia, tsis pub nkoj khiav mus lawm. Tej tsheb uas khiav mus los los sawv ntxov li nag yuav tsum tau tsis txhob khiav lawm. Nag sawv ntxov thiab thaum nag hmo tsaus ntuj los yeej kob cua no tseem hlob heev. Ces yog li ntawd tau muaj dej fuam loj ntau qhov chaw ua rau niam txiv pej xeem sawv daws mus khwv tsis tau noj haus. Tab sis tshwj xeeb kom peb sawv daws ceev faj, yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob ze rau cheeb tsam ntawm nruab nrab teb ntawm no peb yuav tau ceev faj tsis txhob tawm mus mus los los ua hauj lwm rau lub sij hawm thaum tseem muaj kev kham naj lossis muaj kev phom sij li no. Tej zaum yuav muaj ntoo vau, tej zaum yuav muaj hlua xuav taws xob, muaj dej, muaj dej loj los tav kev tej ntawd kom peb tsis txhob mus lawm. Ces yog li ntawd peb yuav tau ceev faj, vim rau qhov lub sij hawm no peb yuav mus dab tsi los cia kob cua no dhau ntawd tso, peb yuav mus dab tsi peb mam li mus. Ntaub ntawv xov xwm tau hais paub hais li no hais tias cov neeg uas tau ntsib kev txhawj xeeb li ntawd no tau muaj xws li ib leej, ho cov neeg uas tau no raug mob me ntsis me ntsis thiab tau no ntsib no mus nyob rau tsev tshuaj ces yog 29 leej, thiab cov vaj tse pob puas ces yog muaj 1664 lub uas yog cov tsev uas tau ya tag lawm.